Hello, hello. Tuni hi tarik 3 ahin, March lhapa. Tuni lha hi Tharo Baptist Association Motbung Youth Camp kakipat diu ahin, ni thum sung kakimanchah diu ahin. Tuni chan geiya taona a ihin tosot jing ho chunga kipa thu kahin seiuvin. Tuchung camp jong Pathen Lhagao Theng natohna uma, Motbung khopi a khangthah hon Pakai Jesu Christa huhhingpu a akisan uva, chonset kiseh ama abel theina diuvin, u le nao, tohkhompi loi le gol, muntin gamtin a taona a nahin kop kit diu Pakai mina kahin temnau ahi. Amen. Tuni chan geiya taona a hin pan hin la ho, nachung cheh uva kipa thu seiyin Pathen in phatthei naboh uhen, kakipah lhon e. Amen.